Bankada CNRT husu Parlamentu atu halo revizaun ba Konstituisaun RDTL. Liuhusi reuniaun plenária ba deputadu komisaun permanente sira ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e, deputadu Natalino dos Santos husi bankada CNRT husu ba Prezidente Parlamentu Nasionál atu halo koordenasaun ho líder bankada parlamentár sira atu halo revizaun ba Konstituisaun RDTL. Ha'u, Señora Prezidente, bele halo artikulasaun ho bankada lima, oinsá ita atu haree kona-ba revizaun Konstituisaun da Repúblika, porque ita haree katak durante 2017 até à data, ida-idak halo ninia interpretasaun, i depois ita rasik, às vezes, ita ko'alia ba separasaun de poderes, artigu 69, presiza duni atu halo revizaun i bele halo Konstituisaun anotada, para depois bele esplikasaun ida, porque tuir ha'u-nia observasaun katak às vezes ita ko'alia buat ida a favór ba ita, mas kuandu la iha ita impoin ba servisu kada órgaun soberanu. Tanba ne'e ha'u iha devér atu husu Señora Prezidente bele lori ajenda ne'e ba líder da bankada, para depois ita atu bele halo ona revizaun ba Konstituisaun, no mós atu bele halo ajustamentu ba interpretasaun Konstituisaun. Hatán ba kestaun ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, la fasil atu halo revizaun ba Konstituisaun RDTL, maibé nia parte sei lori proposta ba líder bankada sira atu halo diskusaun wainhira deputadu sira hahú fali reuniaun plenária iha fulan Setembru. Atu bele halo revizaun ba Konstituisaun, la fasil, la neseita hanoin. Revizaun do regimentu tama iha próxima sesaun lejislativa, ne'ebé hahú iha 15 de setembro. A Konstituisaun tenke iha prosesus. Se hanesan ne'e, halo tiha proposta mai, maka ita forma uma komisaun eventuál, para hotu-hotu nia vontade atu hakarak hadi'a halo nusá. Mas, para hakerek Konstituisaun não foi fácil, halo revizaun mós não vai ser fácil. Porquê? Se ita loke buat barak iha ne'ebá, loke caixa de Pandora, ida-idak tau ninian. Mas ba ha'u la iha buat ida, com certeza, ita-nia sesaun lejislativa ne'e até mais 2 anos, para hodi bele haree ne'e, ha'u sei lori ba líder das bancadas hodi haree ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin sei la iha problema, tau osan kuandu iha ona proposta ida para ita hodi bele konkretu. Bazeia ba Konstituisaun RDTL artigu 154 iha aliña 1 no 2 hateten, deputadu no bankada parlamentár sira mak halo inisiativa revizaun nian ba lei-inan. No mós Parlamentu Nasionál bele halo revizaun ba lei-inan liu tiha tinan 6, sura husi data publikasaun ida ikus liu kona-ba lei revizaun nian. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.